Професси САС. Ҫакӑн пек ятпа Раҫҫей шайӗнче иртекен проект регионсенчи, пӗчӗк хуласенчи музыка шкулӗсенче вӗренекенсене тӗнче шайӗнче палӑртнӑ артистсенчен сӗнӳ-канаш илме май парать. Мастер-классем Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче те иртрӗҫ. Мускаври пысӑк театр солисчӗ Николай Диденко «Соловушки» ансамбль юрлакан юрра нотӑсерен тишкерет. Анчах тӗрӗс сасӑ кӑларнинчен ытла сӑмахсен пӗлтерӗшне ӑнланмалла тет вӑл. Кашни юрӑ – уйрӑм спектакль. Ҫавӑнпа та 3-4 минутра тӗрлӗ туйӑм туйса ирттермелле. Ҫӑвар мышцисене ҫемҫетмеллине палӑртать. Ҫак тӗллевпе хӑй усӑ куракан хусканусене вӗрентет. Юнашар залта вара Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Пакиченко музыка училищин студенчӗсене фортепиано майӗсемпе паллаштарать. Ҫамрӑксем ӑстасен ӗҫне кура унӑн ытла вӗсем мухтанипе хӑвартланса кайни курӑнать.